Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu, no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutin Magui. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runata, paypa sutin Luzmila Carpio. Imarayku? Kay kanalnipi qallarisaq qallarisarqani llank'ay kay kanalpi. Qhawarqani primerota Kharkasta, segundota Calamarca, tercero Luzmila Carpio. Kharkasta apamuniña Watjemanta, Calamarcatapis kunan Luzmila Watjema aparimusani yuyarinapaj imaynatachus takirin pay, imaynatachus qhichwa parlayninchis ñawpajman apan takiyninwan. Chantapis pay sumaj kay sutin kay suyu Bolivia nispaqa tukuy laduman apan, chayraykus aparin qhawarinanchis tiyan, yanapananchis tiyan astawan kay Luzmila Carpio. Chanta ñawiripusaykichis kay imachus nisqan kay Wikipediapi pisisituta ñawiripusaykichis, chanta yuyarinaykichispaj, ama qonqanaykichispaj. Kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo. Hoy les traigo a Luzmila Carpio. ¿Por qué? Porque en este canal, cuando yo estaba empezando a subir vídeos, vídeos reacciones, el primer grupo fue Carcas, segundo Calamarca y la tercera era Luzmila Carpio, por la cual ya he traído otra vez a Carcas, he traído otra vez a Calamarca y ahora toca a Luzmila Carpio. Voy a leerles un poquito de su biografía y luego vamos a ir al video. Pero también decirles que así sucesivamente iré trayendo vídeos de todos los artistas que he ido viendo para recordar todas sus canciones y así recordar y seguir haciendo sonar las viejas canciones como las nuevas para seguir ayudando a nuestros artistas. Ahora voy a leerles un poquito de su biografía y ya luego nos vamos al vídeo. Dice, Luzmila Carpio, Calacala, 1949, es una cantante boliviana de música andina reconocida por sus característicos cantos de tonos muy altos que imitan al canto de los pájaros. Nació en la comunidad de Calacala, Ayllu, Panacachi, situada en el departamento de Potosí. Ocupación diplomática, cantante y compositora. Distinciones, gran oficial del Orden Nacional, género música andina en canción popular. También decir que se parece en los tonos así. Hay otra artista también que es peruana, Imasuma, que más adelante les traeré, que canta lo mismo que Luzmila Carpio, pero ella ya fue un poquito más... Luzmila se vino a Europa y Imasuma se fue a Estados Unidos. Es una casualidad que las artistas que nosotros no apreciamos, cuando salen al exterior les aprecian mucho. Pero ahora es momento, yo creo que de aprovechar que tenemos esta plataforma para apoyar y para hacerlas crecer más. Ahora que tenemos esta oportunidad, lo haremos y esperemos que todos los que están viendo este video pues me apoyen para seguir adelante. Ahora vamos a ir al video. La canción que vamos a escuchar es Tarpurikusun Sarata, Capitán Planes Remix. Este es un, ¿cómo les puedo decir? Un vídeo que solamente está en una portada, pues vamos a escuchar la canción en sí, porque es diferente a la canción que estamos acostumbrados entre charango y zampoña o quena o lo que sea, es un remix. Entonces, Tarpurikusun Sarata es vamos a sembrar sara, maíz, como se puede decir. Sarata es, sara es maíz, sarata es vamos a sembrar maíces. Entonces eso es lo que vamos a escuchar. A ver, empecemos. La Carpio. Vamos a sembrar maíz. Vamos a hacer, vamos a moler, vamos a molerlo como pito. Wiñaku es molerlo así. Vamos a hacer chicha, chicha de maíz, para bendecir, para chayar. Es como nosotros decimos chayar cuando hacemos las fiestas folclóricas en Bolivia, en carnavales, cuando compran una casa, cuando compran un coche nuevo, pues hacen la chaya. Eso es chayar, bendecir, como se puede decir. Pedir a la Pachamama que bendiga con una chaya lo que se está comprando. Vamos a sembrar maíz. Vamos a molerlo. Vamos a hacer chicha, ¿no? Vamos a hacer chicha y luego bailaremos. ¿Qué maíz quieres? Ima sarata munanki, yuraj sarata munani. Dice, quiero maíz blanco. Tengo maíz amarillo. Y el hombre dice, chuspillo munay, quiero tostado. Ima sarata munanki, ¿qué maíz quieres? Yuraj sarata munani, yuraj sarata es quiero maíz blanco. Tengo maíz amarillo, quiero tostado. Esta canción, cuando escuchan en la versión folclórica, es muy bonito también, que en esta versión ya es un poco más remasterizada, más moderna, se puede decir, pero es, ¡guau!, tiene swing, como se dice, invita a bailar el cuerpo. Luzmila Carpio, como han escuchado, es una artista reconocida en parte de Europa, también en Estados Unidos, por todas partes ya se conoce a Luzmila Carpio por sus cantos, o sea, por sus cantos que imita a los pájaros. Por eso yo digo, en cada época nacen prodigios, cantantes prodigios. En esta época que Luzmila Carpio existía, y existe aún Luzmila Carpio, existió, no sé si un poquito más antes, Yma Sumac, que es de Perú, que también hace los mismos altos tonos que imita a los pájaros. Es por eso que digo yo que a nuestros artistas hay que saber reconocerlas, no simplemente de nuestro país, también de otros países, porque cada país tiene sus artistas grandes que representan a su país. Lo importante es conocer un poquito más de nuestras culturas, un poquito más de nuestros artistas, y así poder entender las épocas y las etapas de las buenas canciones, de las clásicas, de los folclores, y ahora pues hay cantidad de géneros de música. Espero que les guste lo que les estoy trayendo de Luzmila Carpio y lo disfruten. No ganini llaqtamasis kay Luzmila Carpio qankuna yachankichikña sumaq rimamun siminmanta. Payta riqsinku kay Europapi, Estados Unidos, tukuy ladopiña riqsinku imarayku kay siminman rimamusqan ancha k'achitu. Mana kikinchu imaynachu wakin runas takimusqan. Pay waj warmiwan kikin kanman kay Perumanta paypa sutikun Yma Sumac. Mana yachanichu contemporáneochu o hasta un hatunchus Yma Sumac, ma yachanichu, pero kikin takinkuman imarayku uj Yma Sumacpis p'esqosta Imaynatachus takirin, kikin takirin Luzmila, kikintataq ima sumaq takillantaq. Chayraykus noqa nini, sapa llaqtapi tiyan runas niman ñawpaqman apanku llaqtaq llaqtankumanta sutin ñawpaqman apanku. Chayraykus noqa nini, noqanchis yachananchis tiyan qhawayta tukuy ladumanta, tukuy suyusta, tukuy suyuspi tiyan takiy runas, chay takiy runas apanku takiyninku ñawpaqman sutin ayllunmanta, suyunmanta ñawpaqman apallankuta. Noqanchis riqsinanchis tiyan respetakunapaq, respetanapaq artistasta, imaynatachus takimusqan, chay chay cosa pacha. Imarayku takimusqanqa noqanchis sunqunchista kusichin, llakichin, arí, chantapis thasnichikun sunqunchista, waqarikunchis, chayman hinataq ñawpaqman rinchis. Kay taki hampi kanman hina kay ukhunchispaq. Uyarinallapuni, chayman uyarispa t'ukurinanchis tiyan imatachus nimuwasun chayta. Chayman hinataq ñawpaqman rina, chayman hinataq riqsinakusun llaqtamasinchis. Imarayku runalla kikillan kanchis, ma waq qallulla sapa suyu waq qallu arí. Chantapis kunan qallusun tukuy runas ñapis yachay yachashankuña parlayta, noqanchispi yachananchis tiyan, entiendekunanchispaq, t'ukurinanchispaq nima umachana umachakunanchis tiyan. Kunan qhawarinallapuni imapichus tukukonqa kay taki ancha cosa karisan. Bueno, espero que les haya gustado. Si se han dado cuenta, no pierde la esencia folclórica. Ahí está nuestro charango, nuestra quena, nuestra zampoña, el bombo, todo. Pero pues eso es remasterizado, es como un remix, oh, más modernito, ¿no? Pero muy alegre. Como siempre voy a dejar el link del canal de Luzmila Carpio para que ustedes vayan, disfruten de la canción, comenten, compartan, suscríbanse y den, como se puede decir, manden como un mensaje en todas sus redes sociales. Con eso ya hemos ayudado al artista Luzmila Carpio. Así también apoyen a todos los artistas que estamos viendo, ya sean de Perú, ya sean de otro, de Ecuador o de Argentina, ya sean de cualquier parte de Sudamérica, seguiremos apoyando. También comentarles que como estoy trayendo a los artistas poco a poco, a los que hemos visto y también vamos a ir revisando, también iré buscando de cada país artistas así. A la semana uno traeré de cada país un artista, ya sea folclórico, ya sea en cualquier género, para que sigamos compartiendo y conociendo mediante los vídeos a los artistas y a su cultura. ¿Qué más? Cada vez se hace un poquito más grande el trabajo en esto, pero Yo lo voy disfrutando porque voy conociendo también y espero que ustedes también estén disfrutando de lo que estoy haciendo. Así también agradezco a todas las personas que ya pertenecen a este canal, que se han suscrito, me están ayudando mucho. No solamente a mí, están ayudando a los artistas. Como les he pedido antes, si ustedes hacen lo que les he pedido, de aquí a un poco tiempo vamos a ver muchos más vídeos más bonitos porque los artistas más alegres irán trabajando, más vídeos nos irán trayendo. Ese es, esto va a ser, es un, va a ser un canal que nunca va a terminar ni va a cambiar el propósito. Este canal siempre va a ser para apoyar a los artistas. Noqa nini llajta masi, qankuna uyarinkichis imaynatachus kay takiy uyarikun ninchisman, mana wajinachu nisunman, imarayku charango, quena, zampoña chaypi kallanpuni. Remix ninku, remix ima niy munan, chajrukun waj takiywan, waj instrumentos nisunman, kay tecnológicos nisunman chaywan, chayraykus remix sutikun. Pero cosa pacha uyarikunapaj, tusurikunapaj astawan moderno nisunman, chay cosa pacha. Chantapis nini qankuna rinkichis canalninman, link saqesqa kay Luzmila Carpio canalninman, qankuna pincharinkichis, chay rato apasonqachis canalninman, uyarikamunkichis, chanta suscribikuychis, qhelqeriychis, dar like, chaskita hina karuwaj yanaykichikman compartirichis tukuy redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Chayman hinataq tukuy artistas imaynatachus qhawanchis chaykuna kikillantas ruwanaykichis tiyan. Imarayku qankuna kasuwankichis chay kay kaymanta uj kinsa watapis churay. Chayman hina kay artistas apamunqanku askha takiykuna chanta qhawarikunallapuni kay canal chayllata ruwanqa qhawarisun, yanapasun ñawpaqman, mana kay canal waqtachu waj imatapis ruwanqa, chay artistaslla yanapanqa. Chantapis nini kay imaynatachus apamushani artistas ñawpaqtaña qhawarirqanchis, wataman qhawarisanchis. Kikinta waj ladurman, waj suyusman nisunman, waj suyus, waj ayllus apamusaj sapa semana ujta, sapa ayllumanta, sapa suyuman niyman. Kay Argentina, Chile, Brasil hina muyurisun tukuy Sudamérica Norte hina wicharisun riqsinanchispaq imaynachus culturanchis, chayman hina riqsinakusun sumaq video qhawaspa, chayman hina respetakusun, chayman hinataq ñawpaqman thaskirisun kay canalwanpis. Chanta agradecikuni tukuy pichus suscribikamunku kay canalman, yanapasawankichis, noqataq chayman hina astawan artistas apamusaq, chayman hina tukuy artistas qhawasanchis chanta yanapasun. Cosa pacha kanqa, cosa pacha llank'arisun. Kunan kaykamalla, ama qunqaykichichu ima videotachus qhawarimunankichis mañamuychis, no apamusaq qhawarikunanchispaq. Kunan kaykamalla, waj videokama, llajta masis. Hasta aquí, gente, no se olviden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos y ya con mucho gusto yo lo voy a traer. Bueno, hasta otro video, gente.